Raglan blue and India red. So Oh, hang on. it's, Raglan is blue. And they're using the charts over there, so you'll be right there. eh? The charts on the school charts. If we have to evacuate, exit out the wall here and over into the car park. They are here, we have security and our floor controllers will also go in there. Just a moment, check what scoring duty you have and what referees are doing. There should be three people sitting at scoring, that's your iPad person, your timekeeper and your 24/7 shot clock. There should be a person standing behind, that is the caller, who also tell the team what the referee is calling. So there's an iPad person and the timekeeper know what's happening. So that's why we need to have someone standing so the referees know who they are speaking to, give the calls. You also have the paddles and Yeah, the teach bell. Okay, how many of you know Is it, if we go along from the Did you check it? holding screen. Oh, it's Yeah, okay. yeah, you don't want that. So they've pushed show whole screen on the bottom. No, you don't need to do that. It's just in, yeah. do i a, tēnei oh, ata, do the, miniti yeah, ki yeah, te yeah, okay. pau. Ngā tai ātea at the Rugby School, Rugby Union School, Whāngaroa. Ka mai ki te kei i o rātou kēmu, ngā pūtake. Ngā pūtake atu. E whā ngā wāhanga, ngā wehenga 10 miniti te roa o ia kēmu. E tukuna anō te paoro kia ngāi taiātea. Ka piro anō 14. Ka piro te kaute me kī kia ngā taiātea i tēnei wā. Tahi o ngā kaitākaro ngā whānau Pemberton, Diamond, Eaton, Hall, Kereopa, George Smith, o roto o Whaingaroa, o Raglan. Ngā taiāte e mau ana i te kākahu ārani. Nā, ka tukuna te whaoro te Raglan. Kua hanga whakatā i tēnei wā. Pōhēhē e whakarite rautaki ana ngā tīma nei. Heoi, tēnā koutou, mōrena a Tamarie, mai anō ki tēnei ngā pāpāhotanga whakaata Māori i tēnei ata, atu i Otepoti, i Edgar Centre. Ka pau te 5 miniti tēnei wehenga tuatahi. Ana, kua rua ngā piro kia ngā tai ātea 18 ki te 3. Pau te ono miniti i tēnei wehenga tuatahi. Mātai ātea, Whāingaroa, Raglan Area School ēnei. Ko tātai ināianei he 20 ki te toru. Ngā tae ātea kei te mau i te kākahu ārani. Whāinga roa, kei te kākahu korangi Nā i a rātou. Poitūkohu, ki ētahi he pai ki te pōro. Koinei te hākinakina i tēnei ata. He kaha nō ngā, ngā taiatea ki te haukoti, ki te ārai anō hoki i te paoro. Pāpā ake. Free throw. Kua pau te tata pau te 11 miniti. tīnihia ētahi o ngā kaitākaro. Whaiātea. 12 ki te 3. Hopukina e ngā taiātea i te paoro. Ko riro anō i a Ngā Tai Ātea te paoro. He reikuru. Ko 33. Whangaroa. 13 miniti ka hipa. Kōkiritia. 14 miniti kua hipa, tīmatatanga o tēnei kēmu. Kua tūkuhu ngā tai ātea e tukituki ana ki a Raglan Career School, Whangaroa. E kite ana i te tini o ngā raikuri, arā ko te layup tērā. Ngā tae ātea. 42 ki te 3. Ēnei tai tamariki e kura tonu ana. kura o ngā tai ātea, a whānau, whānau Wilson, whānau Paki, Haikau, Whare, Tauroa, Tawa, Hāmu, Tapara, Hautapu. Kaiako Kaere Koroheke, Roimata, Natalie Miller. Ngā miniti kua hipa. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2degrees committed to committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your support her merch and keep her in the game. Thank you. Whangaroa, ngā tai ātea. Pau te tata 17 miniti i tēnei ata. Nāna, ka tīmata anō te kēmu. Ka tae atu kua piro. Te tātai he 42 ki te 11. Ngā tae ātea te paoro. Ngā tae ātea te spring. Nā, kei ngā tae ātea anō te paoro. Raglan. E a rātou tonu, e a rātou te pāro. Ngā tae atu ko Piro Anō, ko Piro Anō. Mai ana i te kamakama, te hohoro hoki o te rautaki a ngā taiātea. Kite ana i te tautoko a kura nei i a rātou anō. Tōno e noho ana ki te taha o te koti. Meneti kua pau tēnei wehenga tuarua. Whā ngā wehenga. Kanawa Wilson, Tamarereti Wilson, Paki Arohirohi Wilson, Te Rā Paki Uenuku Paekau, Tahura Whare, Waihoro Tauroa, Jara Mataoa, Tahu ki te Rangi Harmon, Taonga Tapara, Te Uhi o te Rangi Tapara, Kato Hautapu, ngā kaitākaro o te kura o Ngā Taiātea. Flynn Pemberton, Noah Diamond, Daniel Eaton, Sam Curtis, Ezra Paul, Cheeseman, Ethan Kirk Woman, Taiporo Henry, Kereopa, Denzel McLean, Ace Ferguson, Rotuma George, Janty Smith, me Blake Bird, ngā kai tākaro Raglan. Whāingaroa te paoro i tēnei wā tonu. Kei te rae o te ki. Heoi, e hoki anō. Koirā te rauna tuarua. E rua anō tonu ngā wehenga. Kei te wehenga atu a Ruata. Ko ngā taiātea tonu me Raglan, tākaro ana 66 ki te 24. 15 miniti, kua hipa. Kei te wehenga tuarua. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your support her merch and keep her in the game. Paku whakatā ana i tēnei wā tonu. Ki te rauna tuarua. Tīmata te wehenga tuatoru i tēnei ata. Te tātai wāwhiti te kau ki te wātea. Te roa, o ia wehenga. Kōrero. E te tino waewae me hua me rongo. Koinei te kēmu tuatahi o te ata. Ka tai tamariki nei. Te roto mai o Whaingaroa, o Reg. te wehenga tuawhā ināianei, kua pai te 3 miniti i tēnei wehenga. Tātai i tēnei wehenga, 109 ngā piro ki te 31 ki a Raglan. Pai te 5 miniti i tēnei wāhanga tuawhā. Ngā tai āterea. Whaingaro. Raglan. He reira. Tau tonu. Ana, oti tēnei kēmu, mo tēnei wāhanga, hoki mai anō a te hauwhā ki te, ki te 11 karaka, Whakaata Māori e pāpāho atu nei. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your support her merch and keep her in the game. Ariki, Ariki Whakaata Māori, me Māori Plus. At Apollo Projects, we create better outcomes because we never make any assumptions. Like this sports facility. The client sent out their brief. And when it came to the 4 submissions, we impressed the client with a proposal that went over and above. Because we'd done things differently. We'd pulled together a team of experts, looked around the world for inspiration, and exceeded the client brief. We even brought it in on budget by reducing fees and prioritising function over form. At Apollo, we're more innovative, create specialist project teams, deliver on our promises, and build to the budget. Apollo Projects. No assumptions, better outcomes. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 20 years ago. And go! Just fill up at a participating Caltex, stack your pump discounts, and you could collect more savings on your next visit. Oh, there's another one. Getting quite good at this. Ah, filling and saving. Feels good. The forest should never have been taken off this steep hill country that's eroding, and it makes absolute sense to afforest those hills. What we're doing here is using the exotics to help that process get established. We're looking at a managed transition process where those pines are progressively thinned as the native understory establishes. We're trying to do several things here. Soak up carbon, establish native forest, and we're trying to improve biodiversity. You're achieving an awful lot with one program of activity. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Te kura o te Koutu me te Kauwhata ēnei e tākaro ana. Ko tata hipa te miniti i te karaka tēnei rā, tēnei wā. Te kura o te Koutu me te Kauwhata. Ka pau te waru me te hāwhe miniti i tēnei ata. Uh, ēnei kēmu e tākarohia ana ki roto o Ōtepoti. I te uh, Edgar Centre. He mea wātea ana koe. Haere ki te mātakitaki a tinana. E mihitia tonutia ana ngā kaihāpai o te kaupapa nei, uh, o tēnei pāpāhotanga a Whakaata Māori, 2 degrees, uh, kite ana anō hoki kei te raro o te taha matau uh, o te tapawhā e mātakitaki nā koe, Apollo anō hoki. tātai nāianei, he 26 ki te 13. Ā, ko te kura o Te Koutu, ā, te ihu e puta ana i tēnei wā. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2 Degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your support her merch and keep her in the game. Ka tae mai ki te wehenga tuarua mō tēnei kēmu o i waenganui i a Te Kauwhata me Te Kura o Te Koutu. Ko te tātai nāianei he, he 32 ngā piro ki a Te Kura o Te Koutu. Nā, ko te kauwhata kei te 13. Kua hipa te kotahi miniti me te hāwhe i tēnei wehenga tuarua. E rongo ana i te pakē o te reo Māori ki te taha o te kōti. He rawe ki te rongo tēnei ata atu i Ōtepoti, ki Kauwhata me te kura o Te Koutu. Nana, e whiuahia ana te paoro. Nā ki te kura o te kautu. Nā a te kauwhata e pangangi ana, e whiu ana i te paoro. Mai te raina o waho. Ono miniti, kua pāhi i tēnei wehenga tuarua. Pai te tākaro ngātahi o ēnei tīma e rua, o ēnei kura kaupapa. Nā, ko te kaupeka tākaro tēnei mō ngā kura tuarua a huri noa i te motu. Kua tatū mai ki roto o te poti i tēnei rā ki te tākaro i wā rātou kēmu. Te tātai i tēnei wā he 41 ki te 19 ki a Te Kura o Te Koutu. Ka rawe, ka piro anō a te kura o Te Koutu. te hāwhe miniti kua hipa, ko te tātai ināianei ki a Te Kura o Te Koutu e 50 piro, 24 ki a Te Kauwhata i tēnei ata, atu i Ōtepoti i te Edgar Centre. Ko ngā kaiako o te tīma o te kura o te Koutu, ko Paul Mane Douglas Karauna, ko Tamihana Gardiner, ko Mike Solomon. A kia te kauwhata, ko Whitney Williams Totorewa, ko Jessica Ngamu, ko Maria Heitia. Ariki, ki Whakaata Māori, me Māori Plus. At Apollo Projects, we create better outcomes because we never make any assumptions. Like this sports facility. The client sent out their brief. And when it came to the four submissions, we impressed the client with a proposal that went over and above. Because we'd done things differently. We'd pulled together a team of experts, looked around the world for inspiration, and exceeded the client brief. We even brought it in on budget by reducing fees and prioritizing function over form. At Apollo, we're more innovative, create specialist project teams, deliver on our promises, and build to the budget. Apollo Projects. No assumptions, better outcomes. This is this is ad about four-wheel drives. It's about knowing the place as well as the locals. You found the place. Found the place. That's a good start. That's a good start. My great grandfather. And go! Just fill up at a participating Caltex, stack your pump discounts, and you could collect more savings on your next visit. Oh, there's another one. Getting quite good at this. Ah, filling and saving. Feels good. The forest should never have been taken off this steep hill country that's eroding. It makes absolute sense to afforest those hills. What we're doing here is using the exotics to help that process get established. We're looking at a managed transition process where those pines are progressively thinned as the native understory establishes. We're trying to do several things here. Soak up carbon, establish native forest, and we're trying to improve biodiversity. You're achieving an awful lot with one program of activity. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Kua tae mai ki te wehenga tuatoru o tēnei kēmu, kua hipa te 3 miniti, 58 te tātai a Te Kura o Te Kautu, 28 ki a Te Kauwhata. Ana kore hoki e wareware ki te mihi i ngā kaitākaro me ngā kaiako Te Kura o Te Kautu, Awatere Douglas, Karauna, Kohipo Dunn, Kapuarangi Hayes, Jensen Werahiko, Ngā Mata Kerewhana, Te Aiki, Ahipene Werahiko, Te Piererangi Rika, Maharaia Waretini, Te Hikawera Pōpene, Tipene Shaw, Laquan Rewita Grace, Te Kapua a Rehua Mihaka. Ki a Te Kāreti o Te Kauwhata, ko Arana John Totorewa, Kalani Kimi Wereta, Tama Hart, Trenton Fitness Paki, Kimani Turley Amin Fadul, Rautāwhiri Bettis, Daryl Samuel Ivan Basovas, Heta Devonte, Ali Ngawaka, Joseph Adams. Tōna tikanga e whā ngā wehenga o te kēmu nei, 10 miniti ia wehenga. Te Kura o Te Koutu, Kauwhata 34. Ū tonu ana ki wā rātou kaiako, Te Kura o Te Koutu ki a Pomare Douglas Karauna, Tamihana Gardiner, Whitney Williams Totorewa, Jessica Ngamu me Maria Hitia Kauwhata. Ka reti i te kauwhata, e mahara pea ana, mahara pea ana i tērā huringa rori ki i mua tonu i a Rāhui Pōkeka, Kirikiriroa, te taha Maui. Te kura o Te Koutu, nō roto mai o Te Arawa, o Rotorua. E tākaro ana ki a Te Kauwhata, Tainui waka, he piko, he taniwha. Kātahi te kuru ko tērā. Te reikuru. He tā ētahi. Ah, ko te kupu te lay-up. Waru me te koata meneti. Kua pau, tēnei wehenga tuatoru. Hoki anō ki te pito poti. Te kura o te koutu me a rātou puru hāmene. Hēkē, hēkē. Wheke, wheke, ai, whiro, whiro. Peke moni e hoa mā, peke moni. He rawe ngā mahi ārai a te tamaiti rā. Wehenga tuatoru, ko te tapau ngā mīneti ki tēnei wehenga. Te mai anei te kai wawao. Kua hoki ana i te tangi o te haona. Mō ngā whakataetae ēnei mō ngā kura tuarua o te motu. Puta noa mai i te tope, heke iho ki te waka a Māui. Kite ana i wētahi ingoa o konei o te kāinga. Ka tākaro a te ahiahi nei. Arā i a Huanui, te kura hoki kaikohekohe. Tata katoa ngā kura i te nukuroa o te whenua i tēnei rā. A ko Tauraroa hoki tērā, nei kei Whangarei pū nei, tērā kura. Nō reira, e hoki te mihi. Ngā taitamāhine anō hoki tākaro ana i tēnei rā. Kaua ko ngā taitama tāne anahe. atu a Whāiti. Kia pai, kei te 85, me te kauwhata kei te 41. Tata ono miniti kua pau i tēnei wehenga tuawhā mō te ata nei. 91 te tātai ki a Te Kura o Te Koutu, 43 ki Te Kauwhata. Mihitia tonutia ana ngā kaihāpai ā moni nei. Ā, ko Caltex tētahi. 100 ngā piro a Te Kura o Te Koutu, 49 ki a Te Kauwhata. Wehenga tuawhā, whakamutunga tēnei kēmu. Kua oti tērā wāhanga tuawhā, tērā wehenga tuawhā mō tēnei ata. Hoki mai anō e te iwi ā, mō ngā pāpāhotanga nei a Whakaata Māori. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2 Degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your support her merch and keep her in the game. Hoki mai anō ki tēnei pāpāhotanga a Whakaata Māori i tēnei ahiahi, i tēnei, ai tēnei rā. Atu i Ōtepoti, i te Energy Centre, atu i Rotorua, i te Energy Centre, ko ngā Premier A Basketball tēnei, ko ngā taitamāhine, ko Opunake. Ko te Kura Kaupapa Māori o Ruamatā, ā, me Opunake ngā tīma mō tēnei rā. Tēnei rā ko te wehenga tuatahi. Ai, kua hoki mai anō. Ai, kua timata anō te karaka, te, te, te wā, te taima. Kua pau te 4 miniti. Taka te paoro, kua riro ki te ki tērā atu tīma. E tākarohia ana ēnei kēmu ki Rotorua i tēnei ata, i tēnei rā. Nā, ko Ōpunake, kei te mau i te kākahu kahurangi, kikorangi, i te kura kaupapa Māori o Ruamatā. Kei te mau te, ngā kākahu mā. Ngā tātai kei te 11 ki a te kura kaupapa Māori o Ruamatā, e rima ki a Opunake. Ka riro ki a Ruamatā te whiu tuatahi. Ah, e toru māka, e toru ngā piro. Ā, e rua kē, e rua kē ngā piro. 11 ka 13. Nei ko Punake. Ai tutuki i a ia tērā whiu, tērā kuru. Nei ko Te Kura Kaupapa Māori o Ruamatā. I te taha o te hāwhe porohita. Kāhore tērā kuru i te kuru māmā. Pau te ono meneti me te 20 hekona. E pai hoki ki te rongo i te reo Māori e kōrerohia ana ki te taha o te kōti e ngā mātua, e ngā, uh, ngā kai tautoko. Nā, ko ngā taitamāhine wēnei. Ko te Kura Kaupapa Māori o Ruamatā. Ko te, uh, ko ngā kaiako, ko Kereti Rautangata, uh, ko Duane Ratahi, ko Erena Brown. Ko, ko Opunake, ko Tessa, oh, ko Simone Cook, ko Liz Gasson me Stephanie Langton. Ētahi o ngā kaitākaro o tēnei o ngā kura, ko Hukarere Brown, o Raukura Wairua Pākaurangi, Kiwa Ratahi, Māreikura Pākaurangi, Te Aomarama Baker, Autumn Rose Hare Pirika, Elizabeth Angel Puku, Numi Kōpene, uh, Numi Kōmene Merriman, me Rongomai Baker. Opunake ko Tessa Cook, Lily Bright, Dallas Tapsell, Addison Shaw, Emily Mills, Lacey Taylor, Jalisha Klenna, Leah Martins me Amy Gulliver. Alright, kei a Opuna ki te paoro i nānei. 19 ki te 12 te tātai. Tēnei tamahine, 35. Tessa Cook. Te kura o Opunake. Ara mai tētahi āhua. He pai ki te kite i ngā taitamāhine, i te taitamariki, i te rangatahi. E, e tākaro ngātahi ana mō ā rātou kura, hei kanohi mō ā rātou whānau. Me te tūmanako ia a tētahi rā pea ka aruatia, ka arutia tēnei ara e te nuinga o e ētahi o rātou ki tona tino taumata. O Punake, pēke, pēke. Nā, kua oti tērā wāhanga tuatahi. 21 kia Ruamatā, 16 ki Opunake. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your support her merch and keep her in the game. Hoki mai anō ki te wāhanga tuarua o te kēmu nei o hei waenga i a Te Kura Kaupapa Māori o Ruamatā me Te Kura o Opunake. Ko te whāinga tēnei a tēnei Kura Kaupapa Māori o Ruamatā. 11 ki te 16 te tātai. Kia 2 te paoro i nāianei. Me te pau o mua. Whā me te hāwhe meneti, ka paku whakatā te Kura Kaupapa Māori o Ruamatā kei te 25, Ōpunake kei te 21. 16 miniti kua hipa i roto i tēnei wahenga tuarua. A he kuru a Hāmana tēnei. Kua taurite ngā tātai i nāianei. 31, 31. Kua opuna ki te paoro. Nā, ko puta te ihu ki te 32 i tēnei o ngā tuarua. Whitu te haurua miniti ko hipa. Kura kaupapa Māori o Ruamatā. Te kura o Opunake. Ko puta anō te ihu o Opunake. Nei te pau o mua. Te kura tautoko marau o Te Rata. tātai. Te 19 me 2. Mea anō te pau o mua o Ruamatā. Tuana. He ara. He ara ki te, ki te pupenga. Te ihu o te kura kaupapa Māori o Ruamatā kei tēnei wā. Tata 10 miniti ki tēnei wehenga. Tata tae ki te haurua, ki te halfway, tēnei kēmu. Hoki ki te 35. Te Kura Kaupapa Māori o Ruamatā kei te 30. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your support her merch and keep her in the game. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your support her merch and keep her in the game. Meneti. E tono. Da. E. Ba. Tona. Ke. Ata. Kia roha mai e te whānau, tēnei pāpāhotanga. Whakapāhotia ana e Whakaata Māori. Kari ko te oro e hanga tapatapahi. Te, te korenga o ēnei mihini pāpāho, heoi anō. E kite mai ana koutou i te kēmu. Koina ko te mea nui. Wāhanga tuawhā whakamutunga mō tēnei rā, ā, mō tēnei kēmu, i waenganui i a Te Kura Kaupapa Māori o Ruamatā me Opunake. Ā, he pātata ngā tātai i tēnei wā, 70, ā, 52 ki te 49. Hoi, kua hopukina te paoro e te Kura Kaupapa Māori o Ruamatā. Ā, ka hīkina ake e Opunake, engari, i tāhaetia anō e Ruamatā. Ko te hiahia kia puta te ihu a tētahi i mua tonu i te 10 miniti. Toru miniti kua hipa tēnei wehenga tuawhā. Ka puta te ihu o Ruamatā mā te whā māka o te whāpiro. Toru miniti 46 hekona kua whakatūria te taima i tēnei wā. E ono te rereketanga o ngā tātai, o ngā tīma e rua nei. atu te hāmene kuru ki a Ruamatā. Akoa, hori i tutuki. E ono tonu ngā mēneti e toe ana. Ko Hāmenetia. Tahi piro. E toru ngā māka te rereketanga. Ai nei. Rima miniti kua hipa. E rima miniti e toe ana. Kei a Ruamata te paoro i nānei. Kei te paoro kei tō rātou kōti. Ha! Opunake, whakatata ana. Ono miniti e toe ana. E hiahia nō Opunake ki te tāhae tuparo. Tata pau te whitu miniti. Toru miniti e toe ana. Harana. Ōpunake. Tahi tonu e toe ana. Whakatata mai ana te miniti whakamutunga. Waru miniti, whitu he kona, ka puta te ihu o Te Kura Kaupapa Māori o Ruamatā. Kēmu tata tēnei. I pai te pukenga o ngā taitamāhine nei. kaha, kia kaha. Kia kaha taitamāhine mā. Iwa mineti, 13 hekona. Ōpunake. Te kuru hāmene wā rātou. Ngā 60 ka 61. Tahi anō. 15 hēkona e toe ana. 65, 63. He kikī tēnei kēmu. He pātata ngā piro. Ah, ko hipa i te... Ah, ngā mihi nui, ngā mihi nui ki a Te Kura Kaupapa Māori o Ruamatā, o Punake, haramai tētahi āhua. Ka hoki mai anō ahau a te whākaraka e hoa mā, hoki mai a taua wai, engari, ka pai te rā, anei anō ko te pāpāhotanga o Whakaata Māori, tihei, mauri ora. Mai ana rā! Mai ana rā! Mai ana rā te kāhui ariki, te kāhui tupua, te kāhui tae haruru atu nei! Ariki ki Whakaata Māori me Māori Plus. Kōkiri! At Apollo Projects, we create better outcomes because we never make any assumptions. Like this sports facility. The client sent out their brief. And when it came to the four submissions, we impressed the client with a proposal that went over and above. Because we'd done things differently. We'd pulled together a team of experts, looked around the world for inspiration, and exceeded the client brief. We even brought it in on budget by reducing fees and prioritizing function over form. At Apollo, we're more innovative, create specialist project teams, deliver on our promises, and build to the budget. Apollo Projects. No assumptions, better outcomes. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place. as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great grandfather 120 years ago. And go! Just fill up at a participating Caltex, stack your pump discounts, and you could collect more savings on your next visit. Oh, there's another one. Getting quite good at this. Ah, filling and saving. Feels good. The forest should never have been taken off this steep hill country that's eroding, and it makes absolute sense to afforest those hills. What we're doing here is using the exotics to help that process get established. We're looking at a managed transition process where those pines are progressively thinned as the native understory establishes. We're trying to do several things here. Soak up carbon, establish native forest, and we're trying to improve biodiversity. You're achieving an awful lot with one program of activity. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2 Degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your support her merch and keep her in the game. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2 Degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your support her merch and keep her in the game. ki Whakaata Māori me Māori Plus. At Apollo Projects, we create better outcomes because we never make any assumptions. Like this sports facility. The client sent out their brief. And when it came to the four submissions, we impressed the client with a proposal that went over and above. Because we'd done things differently. We'd pulled together a team of experts, looked around the world for inspiration, and exceeded the client brief. We even brought it in on budget by reducing fees and prioritizing function over form. At Apollo, we're more innovative, create specialist project teams, deliver on our promises, and build to the budget. Apollo Projects. No assumptions, better outcomes. This isn't an ad about four wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great grandfather 120 years ago. And go! Just fill up at a participating Caltex, stack your pump discounts, and you could collect more savings on your next visit. Oh, there's another one. Getting quite good at this. Ah, filling and saving. Feels good. The forest should never have been taken off this steep hill country that's eroding, and it makes absolute sense to afforest those hills. What we're doing here is using the exotics to help that process get established. We're looking at a managed transition process where those pines are progressively thinned as the native understory establishes. We're trying to do several things here. Soak up carbon, establish native forest, and we're trying to improve biodiversity. You're achieving an awful lot with one program of activity. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Girls are twice as Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2 Degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your support her merch and keep her in the game. Ki Whakaata Māori me Māori Plus. At Apollo Projects, we create better outcomes because we never make any assumptions. Like this sports facility. The client sent out their brief. And when it came to the four submissions, we impressed the client with a proposal that went over and above. Because we'd done things differently. We'd pulled together a team of experts, looked around the world for inspiration, and exceeded the client brief. We even brought it in on budget by reducing fees and prioritizing function over form. At Apollo, we're more innovative, create specialist project teams, deliver on our promises, and build to the budget. Apollo Projects. No assumptions, better outcomes. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 120 years ago. And go! Just fill up at a participating Caltex, stack your pump discounts, and you could collect more savings on your next visit. Oh, there's another one. Getting quite good at this. Ah, filling and saving. Feels good. The forest should never have been taken off this steep hill country that's eroding, and it makes absolute sense to afforest those hills. What we're doing here is using the exotics to help that process get established. We're looking at a managed transition process where those pines are progressively thinned as the native understory establishes. We're trying to do several things here. Soak up carbon, establish native forest, and we're trying to improve biodiversity. You're achieving an awful lot with one program of activity. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2 Degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your support her merch and keep her in the game. Tupua, te kāhui toi haruru atu nei! Ariki ki Whakaata Māori me Māori Plus. Kōkiri! At Apollo Projects, we create better outcomes because we never make any assumptions. Like this sports facility. The client sent out their brief. And when it came to the four submissions, we impressed the client with a proposal that went over and above. Because we'd done things differently. We'd pulled together a team of experts, looked around the world for inspiration, and exceeded the client brief. We even brought it in on budget by reducing fees and prioritizing function over form. At Apollo, we're more innovative, create specialist project teams, deliver on our promises, and build to the budget. Apollo Projects. No assumptions, better outcomes. This isn't an ad about four wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great grandfather 120 years ago. And go! Just fill up at a participating Caltex, stack your pump discounts, and you could collect more savings on your next visit. Oh, there's another one. Getting quite good at this. Ah, filling and saving. Feels good. The forest should never have been taken off this steep hill country that's eroding, and it makes absolute sense to afforest those hills. What we're doing here is using the exotics to help that process get established. We're looking at a managed transition process where those pines are progressively thinned as the native understory establishes. We're trying to do several things here. Soak up carbon, establish native forest, and we're trying to improve biodiversity. You're achieving an awful lot with one program of activity. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. grandfather used this for food table. Yeah. So it's not designed for sitting on. Okay. This don't you fellas has a stool to bring it in to sit on it. Okay. But I can stay on it? Not yet, Because we are all on the table. Yeah, I just saw it now. Okay. But maybe for tomorrow. Okay. Hey. Okay. You can bring something to sit on. Please. Okay. Okay, yep. Okay? Yep, sure. Thank you. Thank you. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2 Degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your support her merch and keep her in the game. tupua, te kāhui toi haruru atu nei! Ariki ki Whakaata Māori me Māori Plus. Kōkiri! At Apollo Projects, we create better outcomes because we never make any assumptions. Like this sports facility. The client sent out their brief. And when it came to the four submissions, we impressed the client with a proposal that went over and above. Because we'd done things differently. We'd pulled together a team of experts, looked around the world for inspiration, and exceeded the client brief. We even brought it in on budget by reducing fees and prioritizing function over form. At Apollo, we're more innovative, create specialist project teams, deliver on our promises, and build to the budget. Apollo Projects. No assumptions, better outcomes. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 120 years ago. And go! Just fill up at a participating Caltex, stack your pump discounts, and you could collect more savings on your next visit. Oh, there's another one. Getting quite good at this. Ah, filling and saving. Feels good. The forest should never have been taken off this steep hill country that's eroding, and it makes absolute sense to afforest those hills. What we're doing here is using the exotics to help that process get established. We're looking at a managed transition process where those pines are progressively thinned as the native understory establishes. We're trying to do several things here. Soak up carbon, establish native forest, and we're trying to improve biodiversity. You're achieving an awful lot with one program of activity. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2 Degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your support her merch and keep her in the game. Ki Whakaata Māori me Māori Plus. At Apollo Projects, we create better outcomes because we never make any assumptions. Like this sports facility. The client sent out their brief. And when it came to the four submissions, we impressed the client with a proposal that went over and above. Because we'd done things differently. We'd pulled together a team of experts, looked around the world for inspiration, and exceeded the client brief. We even brought it in on budget by reducing fees and prioritizing function over form. At Apollo, we're more innovative, create specialist project teams, deliver on our promises, and build to the budget. Apollo Projects. No assumptions, better outcomes. This isn't an ad about four wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great grandfather 120 years ago. And go! Just fill up at a participating Caltex, stack your pump discounts, and you could collect more savings on your next visit. Oh, there's another one. Getting quite good at this. Ah, filling and saving. Feels good. The forest should never have been taken off this steep hill country that's eroding, and it makes absolute sense to afforest those hills. What we're doing here is using the exotics to help that process get established. We're looking at a managed transition process where those pines are progressively thinned as the native understory establishes. We're trying to do several things here. Soak up carbon, establish native forest, and we're trying to improve biodiversity. You're achieving an awful lot with one program of activity. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2 Degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your support her merch and keep her in the game. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2 Degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your support her merch and keep her in the game. Te kāhui toi haruru atu nei! Ariki ki Whakaata Māori me Māori Plus. Kōkiri! At Apollo Projects, we create better outcomes because we never make any assumptions. Like this sports facility. The client sent out their brief. And when it came to the four submissions, we impressed the client with a proposal that went over and above. Because we'd done things differently. We'd pulled together a team of experts, looked around the world for inspiration, and exceeded the client brief. We even brought it in on budget by reducing fees and prioritizing function over form. At Apollo, we're more innovative, create specialist project teams, deliver on our promises, and build to the budget. Apollo Projects. No assumptions, better outcomes. This isn't an ad about four wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great grandfather 120 years ago. And go! Just fill up at a participating Caltex, stack your pump discounts, and you could collect more savings on your next visit. Oh, there's another one. Getting quite good at this. Ah, filling and saving. Feels good. The forest should never have been taken off this steep hill country that's eroding, and it makes absolute sense to afforest those hills. What we're doing here is using the exotics to help that process get established. We're looking at a managed transition process where those pines are progressively thinned as the native understory establishes. We're trying to do several things here. Soak up carbon, establish native forest, and we're trying to improve biodiversity. You're achieving an awful lot with one program of activity. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quickly, top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2 Degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your support her merch and keep her in the game. Whakaata Māori me Māori Plus. At Apollo Projects, we create better outcomes because we never make any assumptions. Like this sports facility. The client sent out their brief. And when it came to the four submissions, we impressed the client with a proposal that went over and above. Because we'd done things differently. We'd pulled together a team of experts, looked around the world for inspiration, and exceeded the client brief. We even brought it in on budget by reducing fees and prioritizing function over form. At Apollo, we're more innovative, create specialist project teams, deliver on our promises, and build to the budget. Apollo Projects. No assumptions, better outcomes. This isn't an ad about four wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great grandfather 120 years ago. And go! Just fill up at a participating Caltex, stack your pump discounts, and you could collect more savings on your next visit. Oh, there's another one. Getting quite good at this. Ah, filling and saving. Feels good. The forest should never have been taken off this steep hill country that's eroding, and it makes absolute sense to afforest those hills. What we're doing here is using the exotics to help that process get established. We're looking at a managed transition process where those pines are progressively thinned as the native understory establishes. We're trying to do several things here. Soak up carbon, establish native forest, and we're trying to improve biodiversity. You're achieving an awful lot with one program of activity. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2 Degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your support her merch and keep her in the game. Ariki ki Whakaata Māori me Māori Plus. At Apollo Projects, we create better outcomes because we never make any assumptions. Like this sports facility. The client sent out their brief. And when it came to the four submissions, we impressed the client with a proposal that went over and above. Because we'd done things differently. We'd pulled together a team of experts, looked around the world for inspiration, and exceeded the client brief. We even brought it in on budget by reducing fees and prioritizing function over form. At Apollo, we're more innovative, create specialist project teams, deliver on our promises, and build to the budget. Apollo Projects. No assumptions, better outcomes. This isn't an ad about four wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great grandfather 120 years ago. And go! Just fill up at a participating Caltex, stack your pump discounts, and you could collect more savings on your next visit. Oh, there's another one. Getting quite good at this. Ah, fill Filling and saving feels good. The forest should never have been taken off this steep hill country that's eroding, and it makes absolute sense to afforest those hills. What we're doing here is using the exotics to help that process get established. We're looking at a managed transition process where those pines are progressively thinned as the native understory establishes. We're trying to do several things here. Soak up carbon, establish native forest, and we're trying to improve biodiversity. You're achieving an awful lot with one program of activity. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Whakaata Māori me Māori Plus. At Apollo Projects, we create better outcomes because we never make any assumptions. Like this sports facility. The client sent out their brief. And when it came to the four submissions, we impressed the client with a proposal that went over and above. Because we'd done things differently. We'd pulled together a team of experts, looked around the world for inspiration, and exceeded the client brief. We even brought it in on budget by reducing fees and prioritizing function over form. At Apollo, we're more innovative, create specialist project teams, deliver on our promises, and build to the budget. Apollo Projects. No assumptions, better outcomes. This isn't an ad about four wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great grandfather 120 years ago. And go! Just fill up at a participating Caltex, stack your pump discounts, and you could collect more savings on your next visit. Oh, there's another one. Getting quite good at this. Ah, filling and saving. Feels good. The forest should never have been taken off this steep hill country that's eroding, and it makes absolute sense to afforest those hills. What we're doing here is using the exotics to help that process get established. We're looking at a managed transition process where those pines are progressively thinned as the native understory establishes. We're trying to do several things here. Soak up carbon, establish native forest, and we're trying to improve biodiversity. You're achieving an awful lot with one program of activity. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2 Degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your Support Her merch and keep her in the game.